Shalom, oras, salam sejahtera di hita salhutna damang dainang di dia pihita maringanang di bagasan partikenon ada orang sohita tangin hata niribata jumulama marsada niroha hita martang yang mahita dame nasumurung siyan nasaroha ima mangaramoti hati-hati dok pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Damang dainang hata ni dibata nanang sifat sejarata dia pala partikenon sian epistel minggu tanggal 20 sia Agustus epistel tanggal 20 sia Agustus tahun 2021 dia nekmai sian buku Eden Yaka Ede sian si Salomo Biddu 2 mamuka mai sian ayat 8 masuk 1 ayat 10 tolu rapta payutiuk ma songono mahata ni debata di rupa suara ni hasudungan ni rohakku doi idama nungaro ibana marik kacen akaduluk marhajijang di atasnya kerobian tudos doha sudungan ni rohakku tusada hije manang tu anak ni ursa idama jongjong do ibana di balik ni dorpi madulu sa jedela marlinang-linang ibana madulu sian tarali dungi makuling maha sudungan ni rohakku didok maddo kau hehe maho ale hasoluan ni rohakku namalitus jala luar maho aidama nunga salpu partaunan ngalini ari nunga masohot dot ari udan nunga pola mulup akka bunga-bunga di ladang nunga jupang tiki paradion nunga pola terbege suara ni aduhur di tarotai parbuen ya warape nunga mamuka matoras jala marbunga ya hau anggur jala maruap na anggur hehe maho ali hasuluan ni rohakku na melitus jala ruar maho ido pajahonna damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus mungkin saya tayong doa kapoda di natuat-tuatta na julu na jujut madot tuhita asa unang adong tuis di bagasan rohatta asa molo mardonga-donga kita unang manian guluk ni harta manang unang guluk ni rupa alay molo taparwahon dia kapartikin na parpudion gudang do akka na tua-tua na mamereng akka syadongan gudang do akka na tua-tua na mamereng akka status sosial lokal na asli gudang do akka na tua-tua molo adong pardonganan ni anak konna na jumolo di bereng ahado karejo di pardonganan no songo dia do ima sikolana songo dia do ima karejo di na tua-tua no karena as alay anggo na tua-tua na dinggat jalan naturai di bagasan parmulon na rumikot na sitiopo dia kenakon na molo na mardongan-dongan ima buhado pardonganan na konon martuhado burjudo jala dinggat do parang damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus molo dibuat non tu bagasan parnglota isa disita nasohya jatuh cinta otomatis sudino dohita hya jatuh cinta terjadi jatuh cinta maka terjadi parumah tangga do kena asih di bagasan turput nasa duhita dia pala partikiano so dia si Salomo patuduhon balga ni holong ni rohana so dia si Salomo manggubarhon so dia sahalak panguli na totong marholong ni roha tunanang nyolina so dia hasudungan ni rohanon dipatuduhon naro magbualas ni roha naro
magbuat olopolok naro magbuat ima akan adenggan do kinauli di bagas turpu jamitan nasa hita dia pawaluhon di dodo di rupa suara nia sudungan nero hakku do ida manungaro ibana marika senaka dulu digobar sama dia panguli naro manopot na niholongan ni rohana marlojeng imana marlas ni roha ibana jela tatong ibana martua di bagasan parglot. Gambaran yang disampaikan Salomo dalam kitab ini gambaran seorang yang benar-benar mencintai pasangannya, gambaran yang benar-benar menyayangi pasangannya. Akan tetapi gambar yang disampaikan dalam kebenaran firman Tuhan ini dada holong ni rohani jolma marada pejol masa sitong alai songo dia holong ni rohani di bata maka holongi jolma jala songo dia holong ni rohani jolma maka holongi di bata panguli gak bisa ada gobara doon ima taringot tu di bata gobara ni di bata do panguli jala si boru muli gobara ni ta jolma songo dia panguli manang debata Roma nopotita di bagasan holong ni rohana Roma makulingi hita ro ibana di bagasan damena ro ibana di bagasan nadingganna ro ibana di bagasan akahinaul dok lena denggan manopotita alai mana di gobar dia pasat puluh dungi makuling mahasudungan ni rohaku dido mamad do kau he mau alih hasuluan ni rohaku namulitus jalan luar dumro di bata patudun holong di rohana tu hita na perjulu sahali nenang dohono di bata hehe mau Tuhan mau mengatakan bangunlah engkau ketika cinta kasih Tuhan sudah nyata ke dalam kehidupan kita maka itu menjadi suara Tuhan untuk membangunkan kita. Dari mana Tuhan membangunkan kita? Setido di bata menurut kita asa doa sian saluna akka hamalason sian saluna akka nahorang denggan san saluhuna akka pangalaho na suna denggan didok di batatu hitam marhiti holong ni rohana hehe maho dungo maho menjadi pertanyaan apakah kita mau bangun olo do hita di pagi di bata di bagatan rohana mana seterpudum do hita ngaro di bata patudun holong ni rohana ale terpudum do hita ale niat kahajutnya ke perdagingon nadong di portilio alai marhiti hita di bata nang dokot tu hita unang benyan songoni hita di bagasan parnota di bagasan naik pasat pulusa dahon ai ida manunga salpu pertahunan nangali niari nunga masohot do ari udan nunga salpu akka nangali nunga masohot akka udan Roma tutu akka hinauli Roma akka matanyari Roma akka semangat Roma akka nadinggat bagasan parnota dos doon tuna terjadi di jamat tasisonari di masa pandemi COVID-10 siang salpu nama tutu akka komiton om matangian dalam pos di rohata mola kenangali hami gobaro doi song nakasi tauron salpu masaluhut na di bata mola olo hita hihirap ko di bata jelema kaologi di bata di bagasan parnota di ayat pasal 12 hon nunga pola muluk akka bunga-bunga di ladang dungdungo hita sianak kahamalason di perdagingan do parton jonta baru pebo tabereng di bagasan parnota akka bunga-bunga baru pebo tabereng tudus-tudusna akka hinauli na binani di bata di bagasan parnota selama kita tidak mau bangun di dalam kasih Kristus maka kita tidak akan pernah bisa menikmati kasih yang dibawakan oleh Kristus. Tetapi ketika kita sudah bangun, maka pada saat itulah kita akan melihat bagaimana keindahan bunga-bunga, bagaimana keindahan anugerah yang Tuhan berikan kepada kita lewat Yesus Kristus. Nunga muluk be aka bunga-bunga di ladang, nunga jumpa tiki para deo, nunga pola terbege suaranya duhur titi di tanoktai. Segala sesuatu mempermuliakan Tuhan. Maka kita juga di dalam kehidupan
harus mempermuliakan Tuhan dengan catatan kita mau dibangunkan Tuhan dari segala keterpurukan kita. Dia pasal 10 tuluhon perbuenio ara penunga memuka matoras jala bunga ya hau anggur jala maruk na anggur ala didokon hehe mau. Berkat Tuhan tidak akan pernah nyampe ke dalam kehidupan kita kalau kita tidak mau dibangunkan secara rohani, kalau kita tidak mau hidup di dalam Tuhan. Ima nanang dohoron ni hatan ni debata ditutup dia pala partiken. Diujah na satu hita ison diboto debata do isi ni roha. Na perjulu sahali nanang dohoron ni debata tu hita dia pala partiken non. Hehe mahita siya nakahamalason. Damang dainang bakol do memang meninggal na kahamalason. Alay sa bohita maninggal honi ikot tahologi madebata di bagasan paranglota. Napa dua hon damang dainang diboto di batado isi ni roha. Lapatan na songod dia. Unang adong roha mangototoy. Jangan kita ada cinta keberpura-puraan. Jangan kita ada kemunafikan. Jangan ada di dalam diri kita segala sesuatu yang tidak benar. Ketika kita sudah dibangunkan di dalam cinta kasih Tuhan, maka yang terpenting dari kehidupan kita adalah bagaimana kita membersihkan hati kita untuk benar-benar mencintai Tuhan. Saluhna jolma di bagasan parlonna diboto di batado isi di rohana. Mungkin manusia bui mata ototoy alam mo di bata dan buta ototoy. Mo tadok kun holong rohata tau di bata tapatuduh may di bagasan parlonna. Na perpudi sahali damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Hatan di bataw na yung pasingotok kita di bagasan rumah tangga ta pribadi pas pribadi. Ikut tabay maholong ni rohan di bataha. Gabi ujahan di bagasan rumah tangga ta. Kita harus menjadikan kasih Kristus itu menjadi pedoman di dalam rumah tangga kita. Cinta kasih Kristus yang Tuhan nyatakan na di patuduhan di batatu hita mabaik kita asa dungo di bagasan paranglota. Alani damang dainang dungo mahita na di bagasan rumah tangga ta. Tinggalo kamu nama salutna kalosok ni roka. Tinggalo kamu nama kalepo di bagasan paranglomuna. Ay nungaro di bata manopet tita salutna. Alana di boto di batado rikot tita di mana. Jala di bata piko rikot do nang dihita. Alani damang dainang harikot to kamu na ulaw ni di bata di bagasan paranglomuna. Saulat nai marhite-hite hatan di bata da pala partikenon. Sa tabir akahinauli na pinaradi ni debata di bagasan parnota ikut jumolo hita dengo di bagasan ngoluta. Unang beret kamu na di bagasan ngolumuna akaparangin na sanadinggan. Alay patudo kamu na jala beret kamu na makaparangin na dinggan di bagasan parloma. Tuhan mencintaimu melebihi engkau mencintai dirimu sendiri. Tuhan mengasihimu. Tuhan menjadikanmu menjadi mempelai perempuan, dan Tuhan menjadi mempelai laki-laki di dalam kehidupanmu, di dalam kehidupan rumah tanggamu. Maka mari bersatu dengan Tuhan dan jadikan Tuhan itu menyatu di dalam hati kita. Amin. Martanya kita muliati madiho ale Tuhan debata Jehovah ngapola didungui ho hamile Tuhan asahihi hami akan hinolongan ni roham senaka hamalason asahihi hami sianak kahagyutnya kapardagingon asa rohami makarikoton hagyutnya kapartodianan ajari mahami mangulu di bagasan holong roham muliati Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Tuhan mamasu-masu kita saluhna.